Lambung ning Ngimawan Kidul. Ring nyampih Gunung Imawané sané klodeh. Ngena teparwata suci. Wénten punika gunung sané suci. Patapan anyar katon miwah petapan sané punika pikanten. Lumerang téjané kaprabawa. Masunar galang téjan Idané maprabawa. Nirasang suatapa. Ida sang sané luihing ring tapa. Tilakaning jitendriya. Pinaka cihna Ida sampun prasida ngunggulin indrian Idané. Ngilangi lilan pahomanira. Degdeg tan pepegatan geni paoman Idané. Sah kukusika mangadeg nirantara. Mlimpugan punika andusnyané setata nyeleg. Luir ongkara mawinduna adek. Waluya ongkara sané madaging windu miwah nada. Kadihan wanira. Elemana sunyata. Sakadi margin Idané bénjangan Punika pacang ngeniang sunia lokané. Budi Diaharini. Pakayunan Ida Diah Arini. Tumingalirikang patapan asemu ngarsek niscaya. Rikala Ida ngaksi petapané, masawang ledang tur mandel. Biak tekawas trena windu tepuk makapajaran niki. Sinah tur pastika puniki wantah petapan Sang Trena Windu. Lingika neker marek. Kadi asapunika baos Idané, tur ngraris Ida mamargi nganampekang. Lilang ambahi ngambaling jalada. Ngelah antuka nglintangin punika pangked-pangkedan gulemé. Sangsaya samara samun ngebek jauh. Sayan-sayan saru tur sepi, ebek punika antuk sabeh. Mingsur luir awan turun, turunaning gupurek. Nganedunang punika sakadi mamargi tedun ring gopurané. Sukahanan tedinulur. Ledang sakadi wantah wénten sané mitujuin. prapting parwata sunya. Rauh reka ring gununge sane sepi. Kayuanika paksa ukir segehing ngenyar dateng. Witarune sane sakadi sutindih ring ipun i gunung, sakadi ngaturang pisuguh ring sang sane wau rauh. Ngaryan muang ujungan saking pisang alas nia. Jaka miwah ajengan pisang alase. Rumarasa hamet kalateh. Mesasah nyaratang punika ikala lateh. Sakuwehning ulagan sumanggraha banyu. Sakatah bulahan sane irika nyumawisang punika toyan ipune. Walah ri kapaksa sagara. Tukade ring gunung punika waluya pikanten sakadi segara. Janggang beki paksa kasturi wangi. Gadunge mautsaha pisan mangda kemihanipune sakadi kemihan dedes. Inaturakening dresing barat. Pacang katurang Majalaran punika antuk anginé sané tarik. Wah, anaking pakisaji. Wau pisan puniki medal panak-panakan Paku Ajiné. Katon suketi pasusupan durgama. Wantah pikanten bet pasinutanipun jeg ketil pisan pacang kalintangin. Sakuwihening kayun ora tan pagati dening anila. Sakatah kayune tan wenten sane tan molah olihipun ipenempuh angine. Tekaring ternang kura rauhing muncuk padange sane kantun nguda. Dan terasa sepi. Tan parun kapanasang. Sakewanten sane jejeh tur sepi, nenten padaun punika kapanesan. Pada raga samalar malar jauh. Sami punika jeg ragas sakadi ngacep-acep ipun ulung sabehe. Wangkal sing wanalit-alit batang. Punika wangkal lan isengon sane punyanipune kantun punika kari alit-alit. Gengah lemi pangadeg ring jurang. Kabénjangan pastika pacang ageng punika punyanipuné ring wéntenané ring jurangé. Luir tan pahyang kang alas. Jeg sakadi tan padéwa punika kanten alasé. Nganegirang niwahu. Wetu girangipun réhening wau raris prasida punika kedlokin. Linawading warap sari. Réné wau kedlokin olih Sang Maraga Widyadari. Tapuan marma dahat panung sungika. Nénten ja becik pisan punika pamendaknyané. Kéwala kusuma. Iya, iya, maweh suka. Sakéwanten sekaripun sané ngawetuang suka. Lumrah kuéh tumibing gelung. Masah-sahan punika akéh sané ulung ring pepusungané. Kadi sinap sawang angit-angitan sekar tajih wantah kadabdabang becik sakadi gegempolan sekar tajiné. Kadi ngembang kona nganti sakadi pacang nyekarin, ngaturin mangda nyantosang. Pakemanggalané katenemennya Déwati. Punika maka manggala entik-entikané Sang Déwati. Lang, lang, ning talaga Namarta sikanak. Kaluihan telagané ngengkebang sikianipuné. Wantah punika pikanten sakadi segara sané alit. Tuna, tuna kawi nuramang lengong. Tan wénten pangawi sané tan wénten nglang-nglang ngulangun. Panggang watnia kakumbahing banyu. Ngakah ganggengé waluya mabaseh punika ring toyané. Sulur nyawahu metu satung tunging tanah. Bangsingnyané punika wantah wau tumbuh panyujuh saking tanahé. Gerong, gerong, ya pasir, pasir, nia mawat. Tuadiana tibuan miwah danuné sakadi ngaturang taman. Niru, niru, pindaning keras. Nulad-nulad punika pepindané sané wénten ring karasé. Lilangan tiadara putih niek. Wit saking suka punika nyantosan dedara putihnyané. Kadi sangka madulurang uram bating ni. Sakadi kerang sané marérod-rérod mrika-mriki ring biasé. Katadiah harini. Maradiusa. Irika raris Ida Diah Harini punika masiram. Makartengahang bungah mauhan gading. Ngedingang punika madian Idane bungah sakadi pacanangan danta. Malih sat padaning saruruha. Temulilingane sane sampun tama ring sarasija. Malih wrani wetis ika kisisan tapi jeg masleweran ring langsehan cokor Idane sane tan pasinjang. Romania wiletan maring susuk. Rambute sane makilit rauh punika nyantos ring nurojane. Nika niru-niru raketing lumut-lumut. Sakadi wantah nulad punika pakilitan lumute. Gembang ning kumudang lilir. Punika sekar tunjunge punika sami raris mabriak mekar. Kadi tinangi winulatan ikang dadak mekar. Sakadi punika kadundun punika pikantenannya, jeg nadak makasami mekar.